Jadi kawan-kawan, saudara-saudari, kita sudah terima partisi tahun lepas ataupun diterima sebagai ahli kelenjar, maka agak sangat-sangat penting sebagai pengikut Yesus Kristus untuk kita menerokai, mengenali firman Tuhan. Maka tahun ini 2025, kita sudah mulai untuk pengenalan perjanjian baru sepanjang 27 minggu. Minggu ini adalah minggu yang kelima dan kita akan meneruskan sampai mungkin bulan Ogos kita habis 27 kita dan kita akan mulai perjanjian lama. Dan lebih baik kalau sebelum datang kelas kita baca dulu. Macam minggu depan kita akan menerokai kitab Romans. Kalau kamu boleh dengar satu kali lagu bagus. Datang, dengar lagi apa ajaran daripada Roman itu bagus. Kalau tidak, kita selepas kita menerokai, kita dengar sendiri apa sebenarnya dalam firman Tuhan. Jadi itu akan membantu kita lebih memahami. Macam saya ajar, kita ada sedikit gambaran, tetapi apabila kita baca sendiri, ada gambaran yang lebih mengingatkan. Jadi adalah sangat penting kita baca sendiri ataupun dengar sendiri. Audio kamu cari, boleh cari dapat boleh. Oh, jadi kawan-kawan kita akan mulai Kisah Para Rasul. Kalau kita baca buku Perjanjian Baru adalah dalam buku yang kelima. Buku yang kelima, buku Para Rasul. Okey, buku Para Rasul. Jadi sekarang saya minta semua kawan, mari kita doa bersama. Okey. Tuhan Bapa di surga, kami meminta Tuhan Roh Kudus membantu kami supaya kami boleh memahami firman-Mu. Ampunlah dosa kami dan pimpin kami dalam perjalanan yang Tuhan inginkan. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Jadi kawan-kawan, marilah kita mulai. Okey, kita lihat slide yang pertama. Okey, sekarang saya mau bercakap tentang satu cerita lah, yang mengenai seorang penulis buku, iaitu seorang penulis. Beliau dinamakan Ray Steamar atau James Denny, dua orang ini. Mereka ada satu pengalaman, yaitu mereka belajar di Seminary Talas. Setiap pelajar teologi mestilah untuk membeli khotbah. Maksudnya apabila kita belajar teologi, kita perlu ada presentation ataupun kita sendiri perlu berkhotbah lah. Belajar untuk berkhotbah dengan cara yang paling baik ialah kita berkhotbah. Apabila kita berkhotbah, setiap pelajar mesti berkhotbah secara bergilir-giliran. Macam misal kata dalam kelas seminari ini, kita ada 5 pelajar. Jadi mungkin kali ini yang layak lah, yang berkhotbah. Mungkin kali seterusnya ialah head yang berkobar dan sebagainya. Berkilir-kilir. Kamu faham? Maka mereka pelajar lain yang duduk di bawah akan dengar dan memberi komen. Ini biasalah sebagai pelajar geologi. Dengan menikmati khobar yang disampaikan oleh para pengkobar ini, penulis dapat mengenal pasti kalau pengkobar hebat yang mempengaruhi mereka. Jadi ada yang khobar hebat, dengar pun terharu. Ada yang khobar sangatlah bongsan. Tidak tahu apa dia cakap. Ada yang dia boleh membeli penghargaan yang tinggi, harga yang tinggi, memberi markah yang tinggi. Ada yang dianggap tidak begitu baik. Jadi ada beberapa pelajar yang untuk membeli kobalah. Para pemuda yang berasal dari Universiti Bong Jones berkobar seperti seorang pendeta Bong Jones. Suara dia kuat, berkarisma, tinggi di pibar dan suka bertepuk tangan sedang membuat gerakan tangan yang besar. Ini macam mana? Pemuda lain yang berasal dari latar belakang yang lain, kehidupan pemuda ini berubah dengan kaya yang berbeza.
Tangan dimasuk dalam poket, satu tangan menggenggam erat dan pria sangat tandai seperti gaya Jim Rambo, seorang pastor dari Young Life. Jadi apa yang saya mahu katakan ialah pekubah-pekubah mereka pelajar geologi yang berkubah itu dia sangat beriras ataupun sangat macam samalah sama dengan dia punya uh, minta maaf, dia yang seorang yang berkobar itu dia memang tidak seorang dengan seorang memang tidak samalah, tidak sama. Ada yang kobar seperti guru dia ataupun pastor dia, ada yang berkobar seperti uh, ibadah dia dah. Dan seterusnya penulis itu bersedar bahawa ada satu perkara. Ketika para pekerja mentiru kehebatan para pengabur berkobar, mereka juga dengan mudah meniru kelemahan mereka. Saya merasa penulis itu berasa dalam kebanyakan kes, gereja dan gerakan pemerintah mengalami pengalaman perkara yang sama. Dan pemerintah yang mengajar kita untuk mengikuti Yesus dan sebar Injil, kita terus meneliti model gereja awal untuk melihat kesannya dengan dunia. Tidak kira tempat, kita mesti memuji pemerintah yang berangkat dari ajaran Yesus dan menilai segala sesuatu yang secara objektif. Kawan-kawan tadi saya cakap, kalau kamu dengar Pastor Kwang khotbah lebih banyak, mungkin memberi kesan kepada kamu. Nanti kamu berkhotbah pun akan macam meniru Pastor Kwang. Dia punya kelebihan, kamu belajar. Dia punya kelemahan, kamu pun belajar. Ada mungkin nggak? Ada. Macam saya sentiasa dengar khotbah ini, saya akan ikut. Dan kawan-kawan yang lebih lagi penting ialah apa yang buat dalam zaman pertama, yaitu apabila Yesus Kristus datang ke dunia dan sebar Injil. Ada orang ikut Yesus itu terhebatlah. Sebab mulia-mulia mesti ikut dia punya guru lah. Itu secara biasalah. Walaupun kita tidak memberikan strategi ialah murid. Bagaimana kita bantu orang untuk berikut Yesus? Macam saya kasih kamu kelas pemuritan lah macam kali ini, betul? Ajar kamu bagaimana menjadi pengikut Yesus. Jadi, walaupun kita tidak memberi strategi, tetapi kita mesti memastikan bahawa setiap isi kandungan ajaran yang kita sampaikan kepada orang lain itu benar-benar berdasarkan ajaran Alkitab. Betul? Jadi kalau saya ajar kamu, saya tidak ikut Alkitab. Saya ikut saya punya style. Ikut saya punya fikiran itu tidak betul. Jadi setiap kali mengapa saya mau pimpin kamu pergi ke Alkitab. Pimpin kamu kepada Yesus. Sebab kita perlu ikut Yesus dan betul. Bukan ikut diri. Yalah, kita meniru untuk belajar dapat Yesus lebih penting lagi. Siapakah fokus kita? Tuhan tertentu. Satu-satunya Tuhan yang perlulah kita ikut. Kita bukan ikut manusia, kita ikut Tuhan. Kita ikut manusia sebab manusia itu menunjuk kita kepada Yesus. Tuhan terdekat. Pemerintah adalah kekuatan untuk gereja. Kalau kamu mau lihat kekuatan gereja, adalah sangat penting untuk kita, orang yang kita bawa datang ke gereja, kita perlu memupuk mereka untuk ikut Yesus. Kawan-kawan, kita bukan bawa orang datang ke gereja supaya gereja ini terkenal. Bukan. Kita mau orang-orang yang kita bawa menikmati kekayaan dan kelimpahan dalam Kristus. Apabila mereka berdoa, mereka tahu bagaimana doa. Adakah kamu tahu berdoa? Mungkin kita perlu praktikan. Oh, menyertai persekutuan doa ada pandu kamu kan? Ada kan Nurani? Ada datang ke gereja ada pandu kah? Hei, sebab sikit lah. Ya, ada doa? Ada. Tapi malulah kalau saya jemput untuk doa. Bolehlah. Ha? Sembai dan masuk, semua boleh. Jadi kawan-kawan adalah sangat pentinglah kita mentekankan pemuritan. Pemuritan yang kita tekankan adalah untuk mengikut Yesus. Untuk menjadi seorang pengikut Yesus yang tule, yang murid. Kisah para rasul menunjukkan bahawa murid-murid
mula memahami tugas mereka dan bertindak dalam pemuritan. Kita faham siapakah rasul. Definisi rasul ialah diutuskan. Apostolos itu maksudnya diutuskan. Siapa diutus? Ada 12 murid anak Yesus. Anak murid Yesus, betul? Sepanjang 3 tahun setengah, 35 tahun Yesus melayan di dunia ini secara bukaan, yang menjemput murid 12 sebelum dia mulai pelayanan. Supaya 12 murid itu boleh lihat, teliti, dengar apa yang Yesus Kristus cakap. Apakah yang Yesus buat? Supaya mereka sama-sama boleh faham, sama-sama boleh mengalami, dan mereka boleh ikut Yesus punya cara untuk membuat sesuatu apabila Yesus sudah pergi balik ke surga. Itu sangat penting. Jadi kawan-kawan kita sentiasa kata pengwarisan. Perlu apabila saya meninggalkan dunia, siapa waris kita? Anak kita. Anak murid kita. Buat apa yang kita buat dan buat lebih besar. Betul? Saya anak-anak ada tanya saya punya anak. Mau menjadi pastor, 3 anak. Satu mungkin membuat pertimbangan, yang kedua belum. No. Saya mau ujuk lagi. Selain dari menjadi pastor dan lebih-lebih penting lagi, menjadi seorang perikut Yesus yang tulus. Menjadi seorang ibu bapa yang bertanggungjawab dan kasih sayang dan pandai mengajar. Ini semua kita mewariskan kepada mereka. Jadi sebagai dalam kerohanian, kita bawa orang percaya Yesus dan mewaris. Bantu mereka tahu apa yang Yesus ajar. Betul? Mengapa pastor mau kumpul kamu? Sebab saya percaya 4 bulan yang saya buat untuk kamu tidak cukup. Saya perlu panjangkan, lanjutkan supaya kamu boleh dapat perlengkapan yang lebih baik. Tidak lama lagi ada kawan baru yang akan dipatis. Saya akan juga jemput mereka untuk menyertai kelas bimbingan dan pelemparkan supaya lebih kenal akan firman Tuhan. Itulah pemuritan. Saya mahu kamu menjadi pengikut Yesus yang tulus. Jadi saudara-saudara para rasul itu juga diharapkan oleh Kristus. Supaya mereka boleh ikut apa yang Yesus buat. Boleh memahami tugasan mereka. Jadi kita rasul adalah memberitahu bagaimana Yesus Kudus naik ke surga, bagaimana murid Yesus Kudus mewariskan kerja Yesus dalam dunia. Bagaimana Roh Kudus diutus datang ke dunia selepas Kristus Yesus balik ke pangkuan Tuhan Bapa surga, memasuki sekelompok kecil murid Yesus, memenuhi mereka dengan kuasa dan semangat yang berkobar-kobar, sedang menjadikan mereka seperti percikan api yang membesar dan menyebar ke seluruh dunia. Dari situlah gereja yang baru dituburkan dan terus berkembang. Jadi kaya berkobar mencerminkan pengaruh pengkobar terkenal. Kekuatan kelematan ditiru oleh murid-murid. Yesus Kudus menjadi teladan untuk murid-murid Yesus untuk belajar bagaimana meneruskan berkobar dan juga melayani. Jadi saudara-saudara sebenarnya kita tidak cukup kalau kita mentiru manusia. Yang lebih penting kita berakar dalam ajaran Yesus. Boleh? Kamu mau ikut Yesus kah? Mau? Angkat tangan. Mau belajar seperti Kristus? Mau? Mau? Ha? Jadi siapa kamu belajar? Mungkin manusia lah. Kamu akan cakap, saya belajar daripada Pastor Kuat. Itu memang tidak dapat dinafikan melalui manusia. Dan yang lebih penting kita mesti berakar di mana? Berakar ajaran Yesus yang dicatat di dalam Alkitab. Perjanjian baru Yesus sudah datang. Perjanjian lama tentang dua bab tentang Kristus Yesus. Saya harap tahun ini dengan sedaya upaya kita boleh menghabis kebanyakan kalau bukan semua 66 kitab. Ada sebahagian kitab mungkin saya pendekkan, mungkin sebahagian kitab saya akan buat satu kali dua kitab. Khasnya perjanjian lama lah mungkin dalam buku Nabi, saya akan buat dia. Supaya dan mungkin saya akan buat lagi pelancangan mungkin sebahagian surat yang ditulis oleh Paulus kepada jemaat gereja mungkin saya pendekkan. Supaya dalam 45 kali
ataupun 48 kali, kita boleh habis tenang 66 Alkitab. Dan tahun depan mungkin kita boleh menerokai uh, perkara yang lain supaya kita boleh berakar dengan firman Tuhan. Amin. Amin. Ha. Jadi kawan-kawan, sekarang saya mau memperkenalkan ialah gereja awal dan pemuritan. Gereja ini juga menjelaskan bagaimana gereja pada abad pertama. Saya mau tanya, Yesus Kudus dia dilahir di abad berapa? Abad pertama. Mungkin 4 atau 9, 4 sampai 6 sebelum Masihi. Ataupun sebelum kedatangan Yesus. 4 sampai 6. Walaupun 2025 itu berasas daripada kelahiran Kristus. Kalau kamu tanya, Yesus Kudus dia dilahir pada tahun berapa? Kita biasa kata satu AD. Apa maksud satu AD? Maksudnya Masihi ini diasaskan dengan mengira kelahiran Kristus. Maksudnya dia ada pengaruh untuk tarikh dunia inilah. Tapi sebagai pengetahuan yang lebih lanjut, ialah Yesus Kristus dilahirkan pada 4 sampai 6 sebelum Masihi. Kita menganggapkan pemerintahan sebagai sesuatu yang mirip dalam pusaran angin apabila satu individu pemimpin seorang yang lain ke dalam proses pemerintahan. Arah pergerakannya adalah satu arah yang berterusan dan mengulang. Dia pusaran angin. Kamu tahu angin? Angin sini sampai sini, dia pergi sana lagi sini, sini, sana, sini. Ini adalah pusaran angin. Pemuritan seperti pusaran yang berkembang. Dia bukan saja satu putaran, tetapi pusaran yang berkembang. Akan berkembang. Ha? Macam wabak lah. Kamu tahu wabak? Kalau yang tidak bagus, saya guna gambaran wabak lah. Macam wabak 19, tidak bagus. Benar. Lebih banyak orang dijangkiti, lebih banyak jangkiti. Tetapi Injil ini adalah, dan pemerintahan itu ialah, saya bawa Dong Raini. Bawa bawa Suryani. Dia bawa dia punya kakak. Dia bawa dia punya abang. Bawa dia punya kawan. Datang ke percaya Yesus. Macam sekarang saya lihat Sempai. Dia bawa Jonathan. Nanti bawa Terry. Nanti bawa Sylvia. Lagi satu siapa? Anak Jerry kan. Mungkin mereka lagi mungkin Terry bawa dia pernah kawan lagi. Sylvia mungkin bawa dia pernah kawan lagi. Ini macam pemerintah adalah satu pusaran angin. Mungkin Mansur satu hari bawa dia punya anak perempuan percaya Yesus. Dia punya menantu, betul. Mungkin dia bawa dia anak lagi. Mungkin dia bawa dia suami lagi. Terkurang-kurang hari dia bawa ayah. Datang dan suci, datang percaya Kristus dan ayat dan suci bawa daripada ada suci. Ini semua pemerintah adalah pusaran angin yang berkembang. Okey. Dengan cara ini lebih banyak orang dapat ditarik masuk ke dalam gerakan ini sama seperti putaran angin yang semakin besar. Oleh itu pemerintahan tidak boleh hanya berkisar tentang pertumbuhan peribadi seorang, tetapi juga harus berkembang keluar ke dunia. Jadi pertumbuhan seorang individu pengikut Yesus dan juga gereja tidak dapat kata, oh saya berkembang sendiri. Tidak. Dia akan berkembang keluar. Dua orang yang berlari bersama di dalam pusaran angin yang sama. Jika mereka berlari dalam arah bertentangan, mereka akan mengganggu arah pusaran dan memperlahankan pergerakan. Oleh itu, jangan coba melawan pusaran angin dengan melakukan sesuatu yang tidak sepatutnya. Anda mungkin akan dihanyutkan keluar daripadanya. Anda juga tidak boleh tinggal diam dalam pusaran angin kerana ia dilekar untuk bergelak dan bukannya orang yang berhenti dan tinggal di dalamnya. Maksudnya apabila kamu menikmati kekayaan dalam Kristus. Kamu tahu satu-satunya juru selamatlah Yesus Kristus. Dan kamu tahu hanya melalui Kristus saya boleh diselamatkan. Selain daripada Yesus, tiada satu nama yang kita boleh panggil dan kita diselamatkan. Maka kamu ada terharu. Hati kamu dihibur oleh Kristus Yesus dan Injil dan firman-Nya. Dan kamu tidak akan menikmati sendiri. Dan kamu bela untuk berkomunikasi dengan orang lain. Ayah, pastor kuan saya sendiri sudah lama lah. Ayah, mana saya biasa dengan berkomunikasi atau kawan dengan sudah cukup lah. Tapi apabila kamu percaya Yesus dia sama, kamu akan berkomunikasi dan bersekutuan dengan kawan-kawan lain. Betul?
Ya, sembaik. Sekarang ada kawan sudah gereja, lebih baik sudah. Dan kita mau sebar kepada lebih banyak. Mengapa? Sebab kamu tahu ada mandat diberikan. Saya bukan saja mau mencari kesukacitaan dalam keluarga. Saya tahu dalam hati dalam saya masih ada satu tanggungjawab untuk bersebar Injil kepada kawan, kepada akhir keluarga. Mungkin Nurani satu hari beban balik ke rumah, saya mau berinjil tentang Yesus. Betul kan Nurani? Siapa lagi Yesus? Kamu mau bercerita. Kamu mau kenal dulu. Itu dan baca Alkitab sangat penting. Saya tidak faham. Maka saya datang kelas. Betul? Sekurang-kurangnya saya boleh terima tahu apakah sebenarnya setiap kitab yang bercerita tentang. Begitu juga kita tidak boleh melihat pemerintahan sebagai satu kajian akademik dan pengajaran. Jadi saya ajar kamu, saya bukan di sekolah macam universiti menjadi pensyarah yang memberi kamu otak yang besar, pengetahuan yang besar. Oh, dan tidak ada apa bekas kesan dan pengaruh untuk kehidupan kamu. Tidak. Kawan-kawan, ini bukan tujuan asalnya. Walaupun kita akan diberi informasi akademik. Pemberitaan berkaitan dengan sejarah peristiwa-peristiwa yang bergerak dengan cepat itu dan peristiwa yang dilakam, ditulis, yang dicatat dalam Alkitab itu, oleh itu apabila kita baca para rasul, kita juga harus melihatnya dalam konteks ini adalah firman Tuhan, ini adalah kitab suci yang lebih luas. Kisah para rasul ditulis dengan tujuan utama untuk menggalakkan kita, mengingatkan kita, membawakan kita kepada ajaran yang disampaikan melalui gereja. Dan bukannya sebagai satu kitab akademik. Kamu tahu dalam sekolah kita belajar geografi, sejarah, matematik, sains. Supaya kita ada pengetahuan akademik. Tetapi dalam Alkitab, ya betul, itu boleh membantu kita mengetahui sesuatu. Tetapi Alkitab adalah untuk melaparkan hubungan kamu dengan pencipta. Untuk melaparkan hubungan kamu dengan Yesus Kristus. Dan juga mempersuci dan memperkuduskan jiwa. Saya terharu dengan satu saksi. Saya kongsi dalam kelompok kecil minggu lepas malam. Hek dan Maso tidak bersama kami. Sembai ada datang minggu lepas. Ada seorang murid pelajar dalam perkhotbah setempat. ACSC lah, dia memang di gereja di Kuching. Dia menyertai kelas saya secara talian. Saya ajar pengenalan, perjanjian baru. Memperkenalkan 27 kitab dalam 12 jam. Termasuk ujian dan juga perkongsian. Dia kata, dia baru percaya Yesus di dalam malam. Selepas tu saat dia kerja dan Allah orang bawa dia percaya Yesus. Dan rumah dia tidak ada orang percaya Yesus lah macam Nurani lah. Dia percaya Yesus. Selepas percaya Yesus, dia kenal dia punya suami, dia kahwin lah. Dan dia kahwin, dia anak-anak sudah. Dan dia tidak pernah melayani lah. Tapi November lalu dia benar melayani dan dia mulai baca Alkitab. Dan dia pun menyertai kelas pengkhotbah setempat. Dan dia baca banyak-banyak Alkitab. Dia kata apabila dia baca Alkitab, apabila memahami firman Tuhan, apa berlaku? Adakah dia tambah pengetahuan saja? Bukan. Bukan ini saja. Hati dia diubah. Ada orang yang dia anggap tidak enak dan dia tidak suka. Tapi Tuhan ubah hati dia. Mulai menilai seseorang dengan sudut yang berlainan. Dan dia boleh terima dan suka sendiri. Maksudnya firman Tuhan apabila kamu baca, itu akan mengubah jiwa kamu. Akan mengubah fikiran kamu. Dari tendang kepada kasih. Dari tidak suka sampai kamu macam suka. Sebab bukan saja suka, saya belajar, saya fikir mungkin perkataan kasih itu lebih tepat. Sebab kasih itu, sebab Tuhan kasih kamu, kamu kasih orang. Kawan-kawan dan saudara-saudari, mengapa pastor mau mengadakan kelas ini? Adalah untuk menggalakkan kamu ada minat terhadap firman. Kalau tidak perkenalkan, mungkin kamu tidak tahu apa yang dicakap. Sekurang-kurangnya tiap-tiap minggu saya cakap satu kitab. Satu kitab kamu ada gambaran. Apakah kita cakap? Nanti balik kalau boleh baca, dengar. Supaya kamu ada gambaran. Dan bukan saja gambaran. Mau dengar, mau lebih kenal lagi. Oke?
Dan saya harap untuk yang tidak dapat baca, kita dengar. Ambil arak untuk kita dengar. Macam kita kalau ada YouTube, kita boleh dengar. Audio, dia boleh dengar. Supaya kita boleh dengar, kita sama dengan orang yang berbaca. Okey? Boleh kan? Kalau boleh, kamu baca, buka dia. Kamu dengar, kamu fahamkan. Kawan-kawan, siapakah yang menulis kitab Para Rasul? Kisah para rasul sebenarnya yang dihukumkan oleh Roh Kudus. Sebenarnya yang Roh Kudus yang menulislah. Tetapi dia melalui manusia. Siapa manusia yang menulis? Seorang doktor yang menulis kitab Lukas. Siapa Lukas? Siapa yang menulis kitab Lukas? Yaitu seorang yang dipanggil Lukas. Seorang doktor yang dipanggil Lukas, dia adalah rakan seperjuangan untuk Paulus. Paulus adalah rasul, dia adalah anak murid rasul, di mana dia menulis dengan menteroka ini, mengikut satu susulan yang sistematik, ikut masa. Kaisar Kisah Lukas itu dibuat sebagai tayangan Yesus. Ada satu tayangan tentang Yesus. Dia mengikut kisah Injil Lukas. Kisah Yesus yang ditulis oleh Lukas. Sebab sangat sistematik. Ikut masa. Untuk para kisah para rasul, ada satu kitab berterusan selepas kitab Lukas. Jadi kitab Lukas itulah adalah satu buku kitab sebelum kisah para rasul. Kitab Lukas adalah kitab yang ketiga. Matius, Markus, Lukas dan Yohanes, dan kitab yang kelima ialah kisah para rasul. Dia bukanlah tajuk terbaik kerana kebanyakan versi Alkitab telah menggunakan tajuk ini secara tradisi. Namun apabila kita membaca kisah para rasul, kita mendapati bahawa fokus utama kita adalah tentang Petrus di dalam kitab awal dan Paulus di dalam kitab yang di belakang. Siapakah Petrus? Petrus adalah anak murid Yesus yang menjadi pemimpin, yang membuka jalan untuk mereka berkobar, berinjil kepada orang bukan orang Yahudi. Selepas itu orang Islam. Selepas itu Paulus dia lebih lagi. Dia berkobar kepada orang Rasul. Orang yang bukan orang Yahudi. jadi jadi kita perlu tahu kisah Rasul ada dua orang sangat penting. Seorang ialah Petrus, seorang ialah Paulus. Tetapi nama yang lebih tepat untuk kita ini ialah kisah Roh Kudus. Sebab Roh Kuduslah yang bekerja di dalam buku ini. Jadi tadi kita kata nama kisah para rasul itu tidak tepat, tidak begitu macam gambaran ialah macam para rasul. Sebenarnya yang penting kan dua rasul yang penting, yaitu Petrus dan Paulus. Dan lebih-lebih penting ada kita kata ketepatan nama kita ini sepatutnya ialah kisah Roh Kudus. Sebab ini adalah lebih tepat kisah Roh Kudus yang bertindak sebagai kebangkitan Kristus Yesus. Jika anda membaca pengenalan kisah para rasul, anda akan mendapati bahawa Lukas berkata kepada sahabatnya Titarus. Apabila dia buka buku, dia kata macam ini. Hai Theophilus, dalam bukuku yang pertama, aku telah menulis tentang segala sesuatu yang Yesus lakukan dan ajar sejak dari permulaan. Itu dari Lukas 1 ayat 1. Lukas adalah Injil yang pertama dan kisah para rasul adalah jilid yang kedua yang ditulis oleh Lukas. Kisah para rasul adalah berkesinambungan dan lanjutan kepada pekerjaan dan pengajaran yang Yesus mulakan. Dalam kisah para rasul, Lukas berkata, sampai hari ini ia diangkat ke surga. Siapa diangkat ke surga? Siapa? Siapa? Yesus. Dia diangkat ke surga. Ia telah
memberi perintah melalui Roh Kudus kepada rasul-rasul yang telah dipilih sesudah penderitaannya yang menunjukkan diri hidup kepada mereka dengan banyak bukti yang meyakinkan. Kita tahu apabila Yesus Kudus dia bangkit daripada mati, dia jumpai para murid yang sudah takut dan juga bimbang, khawatir dan juga sangatlah keliru. Yesus datang kepada dia, mereka memberi bukti kepada mereka, saya sudah hidup. Saya disalibkan, dimatikan, tetapi saya sudah dibangkitkan. Seperti saya kata kepada kawan-kawan, murid-murid sebelum ini. Kesar para rasul, Kesar rasul-rasul, macam sembahyang kamu ada buku, kitab, kamu boleh buka. Kisah Rasul ayat 2 sampai ke 5. Itu sudah ada beritahu tentang Yesus Kudus bangkit daripada mati. Dia bangkit, dia memberi bukti kepada murid-muridnya. Kamu ada tahu satu gambar yang Thomas dia macam sentuh badan Yesus yang sudah disalibkan. Adakah betul-betul Thomas dia masuk? Masuk? Tidak. Tidak semestinya. Tapi yang pentingnya lah Thomas dia percaya Yesus sudah bangkit daripada mati. Apa maksud bangkit dari mati? Maksudnya Yesus sudah mentewaskan kematian dan kemautan. Sudah mentewaskan kedosaan. Siapa boleh mati dan bangkit? Saya boleh? Tidak dapat. Kamu boleh? Tidak dapat. Tidak ada seorang manusia dapat. Kamu tahu tak Yesus ada bangkit orang. Ya, itu kerja Yesus baru boleh bangkit. Perbezaan kebangkitan Yesus ialah kebangkitan Yesus Kudus adalah dia bangkit dan untuk hidup untuk selama-lamanya. Dalam sejarah manusia ada orang mati dan bangkit tapi masih mati satu hari. Tapi siapa boleh bangkit dan hidup untuk selama-lamanya? Hanya Yesus Kudus saja. Dan apabila Yesus Kudus dia hidup, dia memberi bukti kepada murid-murid dia. Saya sudah hidup. Saya bukan hantu. Jangan takut. Bukan hantu. Yang wujud di hadapan kamu adalah guru kamu. Yang hidup seperti sebelum saya disalibkan. Kawan-kawan, dan dengan inilah sangat penting. Perkara penting betul. Dan dia tulis. Okey. Jadi kawan-kawan, pemuridan di dalam gereja adalah apa? Kita lihat rancangan Tuhan. Bukan projek yang kita kenalikan sendiri. Sekarang kita lihat struktur kisah para rasul yang saya mau jemput sembai. Kamu baca bab 1 ayat 8. Ini adalah kunci utama untuk ayat suci yang sangat utama dalam kisah-kisah rasul. Boleh saya jemput sembai untuk baca? Bab 1 ayat 8. Terima kasih. Di sini kita lihat apabila Yesus dia sudah dimatikan, selepas dia dibangkitkan, selama 40 hari setelah kebangkitannya, apa yang Yesus ajarkan kepada muridnya? Dia mengajar mereka tentang kerajaan Allah dan misi mereka di bumi. Perintah terakhirnya kepada mereka adalah seperti yang dibaca oleh Sembai. Yaitu apa? Yaitu mereka Yesus dimati dan dibangkitkan di Jerusalem. Dia kata Injil itu perlulah berinjil dari Yerusalem kepada tempat sekeliling yang dipanggil Yuda dan Samaria dan sampai ke hujung bumi. Bila kita pergi, dia kata, apabila Roh Kudus turun ke atas kamu dan kamu akan menjadi saksiku, diisi oleh Roh Kudus dan kamu boleh pergi. Ini adalah sesuatu yang berlaku 2000 sebelum ini. Mereka, para rasul sudah menerima Roh Kudus di dalam mereka. Dan semua orang yang percaya Yesus Kudus ada Roh Kudus. Sebab selepas Yesus Kudus balik kepada surga,
Roh Kudus sudah diutus datang kepada semua orang yang percayai dan bertaubat di hadapan Kristus Yesus. Saya dan kamu sudah taubat percaya Yesus, sudah taubat dan percaya. Taubat maksudnya kita bertukarlah dari arah sendiri kepada Yesus. Kita mau berubah fikiran dan perlakuan kepada Yesus. Dahulu dosa, sekarang Yesus kekudusan. Dahulu gelap, sekarang sudah terang. Dan apabila kita taubat dan kita percaya dalam Yesus, kita dikurniai Roh Kudus. Dan semua orang tidak ada kuasa untuk membeli Injil, menyebar Injil. Pastor, saya percaya Yesus, sangat takut kalau mau bersebar Injil. Kamu doa lah, Tuhan akan berkati kamu. Kamu latihlah, Tuhan akan bersama dengan kamu. Untuk struktur pemerintahan adalah struktur utama yang menggerakkan gereja untuk bertindak berdasarkan ajaran Alkitabiah. Pemerintahan bukan sekadar satu program, tetapi satu misi gereja. Tugas yang diberikan oleh Yesus adalah supaya mereka menjadikan semua bangsa muridnya. Roh Kudus diberikan untuk mengarahkan dan menguatkan orang percaya agar mereka dapat mengembangkan pemerintahan. Sebab Yesus dinaikkan ke surga, dia tidak lagi hadir secara fizikal di bumi, namun melalui tubuh gereja yang berbeza-beza, yang bermasa zaman-zaman yang berbeza. Dia meneruskan pekerjaannya. Gereja mula memahami bahawa mereka sekarang adalah tubuh Kristus di bumi. Macam kamu datang ke gereja, kamu menikmati Injil Yesus. Kamu terharu terhadap berita Kristus Yesus. Semua ini sebab Roh Kudus pada petang ini. Kalau bukan Roh Kudus, kita tidak dapat ada minat untuk memahami firman Yesus. Kalau bukan Roh Kudus yang bergerakkan hati pastor, pastor tidak dapat berfirman. Saya boleh ajar, tapi saya tidak boleh memberitahu tentang sesuatu yang Tuhan inginkan. Ialah memang kita boleh menerokai Alkitab secara akademik. Tetapi itu bukan pelayanan. Ini hanya ajar. Tetapi apabila kita sampai, kita tahu ini adalah Roh Kudus. Kalau Roh Kudus tidak di antara kita, kita tidak boleh menghayati, tidak boleh memahami, dan tidak boleh menikmati pernyataan Tuhan. Pun tidak ada orang akan gerak Yesus sebagai Tuhan. Tidak akan panggil dia Tuhan kalau bukan Roh Kudus yang bertindak, yang mengharukan hati kamu. Boleh faham? Kamu lihat mana saya lihat Roh Kudus? Tidak ada le. Saya lihat Pastor Kuang, dia Yap, Noraini, hei, anak, hei, bongso dan sembai. Saya mana ada lihat Tuhan Roh Kudus? Ada. Apabila kamu lebih kenal Tuhan, kamu tahu sebenarnya ini kerja Roh Kudus. Sebab kalau ikut duniawi, ikut kita punya daging, tiada orang akan ketahui Kristus. Setan juga mententang supaya kita boleh ketahui Yesus. Kawan-kawan, tetapi Roh Kudus kuasa lebih besar. Jadi apabila kamu mau berinjil kepada kawan, kamu hendak membawa seorang kepada Yesus, kamu hendak ikut firman Tuhan dan juga kuasa Tuhan. Dalam kisah para rasul, kita lihat bagaimana murid-murid yang dahulu sangat takut. Apabila Yesus ditangkap, mereka takut. Mereka sembunyikan diri. Mereka mengkhianati Yesus. Mereka tidak mau akui mereka adalah pengikut Yesus. Betul? Petrus 3 kali. Kamu anak murid Yesus? Tidak. Kamu pengikut Yesus? Tidak. Kamu bersama Yesus? Tidak. Koke. Betul? Koke. 3 kali tidak akui, nanti mui itu ayang itu keluar. Dalam ayat yang sering dikutip ini, Roh Kudus memberikan garis panduan besar pemuridan yang tadi Kak Sembari yang baca itu. Kisah para Rasul, bab 1 ayat 8. Mencatatkan firman Yesus kepada murid-muridnya secara prinsip. Inilah sebenarnya adalah tentang kisah yang mana bagaimana Tuhan menggunakan para rasul bersaksi di Jerusalem, bersaksi di Yuda dan Samaria dan sampai ke hujung bumi. Dengan 2 orang yang utamalah pemimpin, yaitu satu Petrus, satu yaitu Paulus. Jadi 3 bahagian yang penting. Kawan-kawan, seterusnya saya mau beritahu.
dalam bab yang pertama dan kedua untuk buku Rasul ada tentang kebangkitan, tentang penampakan dan kenaikan Yesus Kristus. Kawan-kawan, dalam bab 1 ayat 1 sampai ke 11. Selepas itu perintah Roh Kudus bab 1 ayat 12 sampai 13 untuk memilih seorang pengganti rasul, pemilihan rasul pengganti, iaitu bab 1 ayat 15 sampai 26. Seorang yang panggil mata, dia sudah dipilih untuk menggantikan Judas yang sudah mengkhianati Yesus, yang membuang Yesus, yang menjual Yesus, yang juga membunuhkan diri sendiri yang dibuat oleh Yudas. Di mana mereka memilih seorang yang bersama dengan Yesus sejak Yesus Kristus mulai pelayanan sampai dia disalibkan, dia dipanggilkan dan dia dinaik kepada surga. Orang hadir itu situ mencarakan dua orang, satu ialah Yusuf yang disebut Pastepas yang juga panggil Justus dan Matias. Lalu mereka berdoa dan kemudiannya menentukan pilihan dengan undi, dan Matias itulah telah dipilih oleh rasul sebagai rasul. Sekarang 12 lagi rasul. Dan kesaksian Roh Kudus dari Jerusalem hingga ke hujung bumi. Dan kita lihat bab 3 sampai 7, di mana penyembuhan dan selepas mereka menerima Roh Kudus dengan nyata, dan Petrus sebagai pemimpin di antara para rasul, dia berkobar ribu orang yang percaya Yesus. Dia kobar sampai ada ribuan orang yang percaya Yesus Kristus. Maka pada hari itulah orang yang masuki gereja ada ribuan orang. Kalau tidak silap ialah 3,000 yang percaya Yesus Kristus. Saya lihat ada beberapa ribu orang. Selepas Petrus dia panggil, siapa mau percaya Yesus? Wah, banyak orang mau percaya Yesus. Banyak orang hendak percaya Yesus sebab kerja Roh Kudus yang bekerja di antara mereka. Dengan demikian Petrus memberikan penjelasan kepada mereka. Dan kata lain, dia juga mendesak mereka supaya mengelakkan diri daripada hukuman yang akan datang kepada orang jahat. Banyak orang percaya kepada apa yang dikatakan oleh Petrus. Lalu mereka dipatis. Jumlah orang yang percaya kepada Kristus pada hal itu bertambah dengan 3,000 orang. Tahu dulu, hanya ratusan orang, mungkin 120 yang berkumpul bersama, tetapi ada 70 orang yang berkumpul bersama, dan pada akhirnya tambah 3,000 orang. Bayangkan. Sebab siapa kerja? Sebab Petrus sangat berkaya. Dia pandai cakap, dia khotbah sangat berkarisma. Ataupun sebab Roh Kudus. Sebab Roh Kudus ada pun siapa? Siapa? Siapa yang menjadikan ini? Siapa? Boleh cadang siapa? Siapa? Roh Kudus yang bekerja. 120 orang yang berkumpul bersama, mereka doa terima Roh Kudus. Pengkhotbah Petrus berkhotbah 3,000 orang dipatis dan diterima sebagai pengikut Yesus. Hari ini kalau kebaktian, kita altar call panggil orang, mau percaya Yesus, angkat tangan, datang ke hadapan. Ada kala satu orang pun tidak berespon. Ada kala lah. Mungkin semua sudah Kristen. Ada mungkin ada orang tambah. Tapi hari itu Tuhan buat kerja yang luar biasa. Kesaksian kepada Jerusalem, penyembuhan dan juga khotbah Petrus. Dalam bab yang ketiga, di mana Petrus dia lihat ada orang dia di hadapan bait suci, orang lupur di sana pada saat Petrus dan Yohanes pergi ke rumah Tuhan, dan ada seorang yang duduk di sana. Dia kata, saya sudah lumpur. Dia macam mau minta uang daripada Petrus dan juga Yohanes. Tapi Petrus dan Yohanes kata, uang saya tidak ada. Mana saya ada uang? Saya tidak ada. Dia mau uang daripada Petrus dan Yohanes, satu lagi lalu. Tetapi Petrus berkata kepadanya,
Aku sama sekali tidak mempunyai wang sama dengan kamu. Tetapi apa yang ada padaku akan aku berikan kepadamu dengan kuasa Yesus Kristus. Orang Nazaret itu berjalanlah. Kamu anggap itu orang rupa ada berjalan? Ada? Kalau kamu berdoa, kamu kata orang yang berrupa ini dalam nama Yesus orang Nazaret berjalanlah. Ada dia berjalan? Hah? Macam tidak ada iman seperti sebesar inilah. Oh, tapi apabila Petrus dia kata, lalu Petrus membekap tangan kanan orang yang lupa itu dan mendorong dia berbangun seketika juga kaki dan bergerakkan kaki orang lupa itu menjadi kuat. Lalu dia melompat bangun dan mulai berjalan ke sana kemari. Kemudian dia masuk ke rumah Tuhan bersama-sama Petrus dan Yohanes. Sambil berjalan dan merompak-rompak sedang memuji Allah. Semua orang melihat dia berjalan dan memuji Allah apabila mereka mengenali dia sebagai peminta setikar yang biasa duduk di hadapan pintu indah di rumah Tuhan. Mereka heran dan kagum melihat apa yang berlaku kepada. Adakah kalau kamu ada heran? Kalau kamu akan kagum? Betul? Akan kagum. Jadi kawan-kawan inilah berlaku di dalam bab yang ketiga. Dan seterusnya bab yang keempat, Petrus dan Yohanes itu ditangkaplah. Mengapa mereka ditangkap? Sebab mereka menyembar Injil Yesus Kristus. Mereka tidak begitu setuju. Khasnya kita tahu dalam majlis orang Yahudi itu. Mereka anggap kamu orang yang memfitnah Tuhan. Mana mungkin Tuhan datang ke dunia? Mana Yesus Kristus adalah Tuhan? Dia kata Petrus dan Yohanes di hadapan majlis agama. Dan dia mau melalang Yohanes dan Petrus untuk menyembar Injil Yesus. Apabila Petrus dan Yohanes di hadapan majlis, mereka berani, mereka bersaksi di hadapan majlis agama. Kamu tahu di dalam masyarakat orang asal Yerusalem, di mana mereka ada satu majlis yang penting, yaitu majlis agama. Di mana mereka membuat keputusan, boleh membuat banyak keputusan. Mereka ditangkap, mereka dihukum, melalui satu macam court section, macam satu mahkamah. Tapi Petrus dan Yohanes membeli saksi. Betul? Kalau kamu ditangkap, kamu pergi ke mahkamah, apa kamu cakap? Kamu bela diri lah. Mereka pun bela, tetapi saya anggap mereka lebih penting untuk bersaksi Yesus adalah Tuhan yang benar. Dan selepas itu, mereka pun tidak ada buat apa salah. Mereka hanya bersaksi. Yesus Kristus yang kamu bunuh itu adalah Tuhan. Betulkah? Majelis agama mau bunuh Yesus. Ya, sudah dibunuh oleh orang kamu. Tapi dahulu kala mereka anggap Yohanes Petrus siapa ini? Ini layang saja. Apa boleh buat nelayan? Kamu bukan orang yang baik belajar. Kamu nelayan saja. Apa kamu boleh buat? Tapi orang yang seberlendah ini boleh berkarisma. 3.000 orang ikut dia ajar. Wah, ini pandai kah? Siapa boleh ajar 3.000 orang? Mungkin lebih dari 3.000. 3.000 orang yang ikut dia. Mau ikut Yesus. Sebab bukan yang mereka yang pandai. Siapa yang pandai? Siapa yang berkarisma? Siapa yang benar-benar yang bekerja? Roh Kudus. Roh Kudus yang benar-benar kerja. Petrus dan juga Yohanes adalah pekakas Tuhan. Di mana mereka lela diguna oleh Tuhan, Tuhan boleh guna mereka dengan baik. Mungkin kamu kata, pastor saya pun tidak ada belajar. Ya, saya tidak pandai baca. Berani, susah untuk saya. Mangsuk, betul. Tapi kalau Tuhan Roh Kudus bekerja, kamu boleh belajar. Saya lihat banyak
orang yang ikut Yesus dan sertai gereja, mulai belajar, mulai baca. Jadi yang penting kamu bawa satu Alkitab. Jangan cakap saya tidak pandai, tidak mau ambil kapal kita. Ambil. Setiap kali Alkitab buka, kamu buka lah. Susah buka lah pastor. Cari lama baru sampai-sampai. Tak apa, cari saja. Cari, buka, belajar. Kian-kian lama kamu pandai. Betul? Sikit-sikit nanti menjadi bukit. Apa mau saya cakap macam Petrus dan Yohanes. Orang yang sangat biasa. Yang tidak pandai. Tapi selepas itu dia pandai. Mereka mau takutkan dia. Jangan. Jangan cakap Yesus lagi ya. Tahukah? Kalau ada orang cakap, jangan percaya Yesus lagi ya. Apa kamu cakap? Tidak boleh lagi sebar lebih luas lagi ya. Jangan cakap lagi Yesus ya. Betul? Mereka memanggil dua orang rasul ini masuk kembali dan larang mereka menyebut nama Yesus atau mengajar dengan namanya. Apa Petrus dan Yohanes kata? Oke, oke lah. Saya takut dipikul lagi. Oh. Jangan tengah saya lagi. Oh. Oke lah. Jangan sebut loh. Jangan pikul saya loh. Betul kan dia cakap? Bukan no. Petrus dan Yohanes cakap apa? Pertimbangkan sendiri. Mana yang benar di sisi Allah? Taat kepada Tuhan, Tuhan. Atau taat kepada Allah. Kami tidak dapat berhenti berkata-kata tentang apa yang sudah kami lihat dan dengar. Anggota-anggota majelis agama memberi amaran yang lebih keras lagi. Lalu membebaskan kedua-duanya. Mereka tidak dapat mencari alasan untuk menghukum Petrus dan Yohanes. Kerana semua orang memuji Allah bagi peristiwa itu. Orang yang mengalami kesembuhan yang mengharamkan itu berumur lebih daripada 40 tahun. Kawan-kawan, seorang yang 40 tahun sudah, saya 49. Mungkin kamu pun 40 ada? Ada 40 kan? 30 lebih? 60 sudahlah. Lebih kurang macam ini. Dahulu kala lupur, sekarang boleh jalan. Jadi kamu panggil saya, jangan cakap Yesus, tidak boleh lah. Saya cakap, terus cakap. Betul? Dan itu majlis agama pun dia dapat buat dia apa-apa. Sebab ini orang sangatlah berani. Ini orang cakap sesuatu, orang biasa pun kata ini adalah kerja Allah. Memuji Allah. Betul? Mujizat berlaku. Petrus Yohanes ada beranikah? Adakah? Adakah? Adalah memang adalah orang pikul dia. Ralan dia. Beli amaran keras dia. Tidak boleh cakap Yesus ah? Dia cakap apa? Benarkah? Patutkah saya dengan kamu? Siapa yang benar? Yesus yang benar mana boleh saya tidak cakap? Saya tidak boleh berhenti cakap apa yang saya lihat dan apa saya dengar. Boleh lihat macam ini kan? Kalau orang yang kuat macam itu, apa yang kata ada mungkin salah kan? Mungkin salah lah, tapi untuk Petrus dan Yohanes adalah betul. Sebab dia lihat guru saya yang ditangkap ketika itu saya pun takut. Saya Petrus 3 kali hianati Yesus. Mana saya mau hianati lagi? Mana saya mau tidak aku Yesus lagi? Saya ikut dia. Apa sebenarnya di belakang ini? Sebab mereka lihat keterangan. Mereka apa adalah sebenar? Sebenarnya Tuhan Yesus yang saya ikut itu adalah benar. Walaupun dia dimatikan tetapi dia boleh bangkit. Oh, siapa dia? Dia bukan orang biasa dia. Dia adalah Tuhan yang dituabat ataupun diramarkan sejak perjanjian lama. Sejak dunia ini dicipta Tuhan sudah beritahu ada seorang Tuhan akan datang. Tuhan menjadi manusia untuk memberitahu tentang Injil. Jadi kawan-kawan tentangan itu ada. Cabaran itu ada. Tapi Petrus dan Yohanes tetap ikut Yesus. Tetap ikut dan menyebar Injil. Jadi saudara-saudari inilah keberanian yang disampaikan oleh Petrus.
Dan selepas itu kita lihat gereja sebagai satu kumpulan yang tidak berpisah tetapi bersama. Dan perkongsian jemaat mula-mula di sana. Baik ayat 37 2 dan sampai 37 itu sangat ketara dalam buku kitab Kisah di mana mereka dihuraikan dalam ayat 4 ayat 32 sampai ke 37. Ini sudah kita belajar. Betul? Pada kelas partisan kita kata mereka ada penyembahan. Betul? Mereka sembah Tuhan. Mereka puji Tuhan. Mereka beribadah. Yang kedua, mereka ada persekutuan. Kawan mereka bersama. Mereka ada perkongsian. Mereka kongsi apa mereka ada. Mereka ada pelayanan. Betul? Dan juga mereka ada membuat kerja misi dan perinjilan. Jadi balik mereka banyak orang yang percaya Yesus pada ketika itu. Itu menjadi satu corak kehidupan yang begitu baik yang boleh sama-sama kita belajar. Kawan-kawan, saya mau mengakhiri untuk kali ini dan saya menjemput kamu balik ke rumah. Dengar dulu. Nanti minggu depan mungkin saya akan percepatkan dan saya beli huraian lebih kepada kamu. Sebab kisah-kisah para kisah rasul itu saya anggap sangat penting. Sebab dengan pengetahuan ini, kita boleh baca dalam buku seterusnya. Sebab Roman sampai ke buku Yudas. Kalau kita ada pengetahuan tentang para rasul ini, kita membantu kita memahami sedikit dia latar belakang terhadap setiap kisah. Jadi saya akan perlahankan sini dan minggu depan saya akan lanjutkan dengan penjelasan bab yang 5 sampai ke 28 supaya kita boleh faham. Jadi tiga bagian kita perlu ingat. Bab 1 dan 2 adalah pengenalan tentang bagaimana Kristus Yesus dinaikkan ke surga, Roh Kudus memerintah mereka pilih rasul baru dan seterusnya Roh Kudus diturunkan di antara orang 120 orang dan lalu Petrus berkobar 3.000 percaya Yesus dan batikan Yesus melalui Roh Kudus kerja dalam Petrus dan Yohanes mensemburkan orang yang lupa ya nanti bab keempat dia mereka ditangkap majlis agama tapi mereka tidak takut gereja berkembang dengan pesat mereka ada kehidupan ibadat. Mereka ada persekutuan. Mereka ada perkongsian. Mereka ada perinjilan. Mereka ada pelayanan. Sebagai corak yang kita boleh pelajari. Dan bab 5 sampai bab ke-28 saya akan beri penerangan lebih lanjut untuk minggu depan. Okey? Ini saja. Boleh saya jemput satu kawan untuk berdoa bersama? Siapa mau berdoa untuk hari ini? Sembai. Kamu doa? Boleh? Kamu hendak pimpin kamu punya anak dan juga anak penantu. Pakar anak penantu. Doa. Doa, pimpin kita doa. Boleh? Bolehlah. Setiap orang ada giliran. Minggu depan, siapa kita bersedialah. Semua orang bersedialah. Termasuk ya. Bersedia ya. Sebab sendiri boleh doa pun boleh doa di hadapan kami. Okey. Dipersilakan. Yang kita pada akhirnya kita kata dalam nama Yesus Kristus lah. Sangat baik. Ada satu percubaan yang sangat baik. Puji Tuhan. Okey, ini saja sebelum kita balik kita ambil satu gambar.